Nalazimo se u Kostreni, divoti koja je bila inspiracija za jedan od najljepših hrvatskih šlagera, onaj u izvedbi Zvonimira Krkljuša. Ima jedan kraj za kojim čeznem svake noći. Posebno se veselim obiteljskim restoranima na Glasu. Oni koji pokoljenjima grade dobar glas, moja su najdraža tema. Obitelj Anić zadovoljava sve ove kriterije. Sjedim s vlasnicom Vedranom, suprugom Vanje Anića. Kod Anića ste se kao curica kupali, a kad ste prvi put nešto pojeli kod Anića, jer se sjećate? A joj, isto onako u nekoj školskoj dobi, vjerojatno, sa mamom i tatom. To je bilo tradicija nakon mora kod Anića. Onda su se tu pekli ćevapi i takva je bila fast food hrana. Možete li se malo pohvaliti? Šta vam se čini najvažniji vaš doprinos toj trećoj generaciji, odnosno restoranu? Pa ne znam, mislim, kroz godine se uvijek mijenja ta nekakva ponuda hrane. Tako svaki probamo se držati trendova, tako da ne bih rekla smo mi nešto najuspješnije napravili, ali svaka generacija je dala nešto svoje. Ono što smo mi sad uveli unutra je, ne znam, su napoletana pice, novu peć za napoletanske pice, uz sve ono što su radile prijašnje generacije. Znači puno se bavimo sa ribom, svježim namirnicama, to nam je onako broj 1 i tu smo jednostavno nastavili ono što su prije nas radili. A taj veliki zahtjev kad se hoćete promovirati gostima trajno i kao restoran sa vrhunskom ribom, to je sad velika znanost nabaviti vrhunsku ribu. Da, tu treba biti poznanstvo, zato je moj suprug zadužen, znači ribari u okolici rijeke nema koga se ne zna, znači tu morate dobro ih poznati, na telefonu biti kad se lovi, šta se lovi, tako da je ponuda ovisno o vremenu, znači, ali morate ih znati, tako da ste na telefonu kad se nešto izvadi iz mora da odmah to dobijete u restoran. Šta je ovdje još za kraj samo filozofija? Da li potpuno što više se držati tradicije u recepturama ili ipak napraviti neki svoj mali pomak u tradiciji? Šta vam se čini? Za sada smo tu onako tradicija, klasika, što jednostavnije. Znači, kod nas je filozofija, ima dobro maslinovo ulje, dobar temeljac i to je, ja mislim, gro priče svakog dobrog jela. Pokraj plavog mora, koje vidje naš silni žar. Gastronomija je glavni adut kostrenskog turizma. Gastro-ikone Kostrene definitivno su svi riblji specijaliteti koji se pripremaju ovdje u kostrenskim restoranima, ali izdvojila bi naš najveći tradicijski specijalitet, a to su lignjena kostrenski s palentom. I svakako kad netko dođe kod mene, kad me neko posjeti u Kostrenu, obavezno idem probati upravo to jelo. Anići su jelovnikom odlično odradili sve popularniji kulinarski koncept Mare e Monti, blagodati mora i brdovitog zaleđa. Pa evo, ovo sad kad malo gledam i kad vas slušam, sam u biti i ponosna na to da to traje od 67. godine, što je nevjerojatno. Nisam nikad mislila da ćemo se naći u tom poslu, ali evo tako stjecajem okolnosti, tu smo suprug i ja i nastavili smo tradicijski posao i stvarno ponosni da možemo Anić furati dalje. Ushićenje kod Anića imalo je izvrsnu dramaturgiju. U finalu hitovi s jelovnika uz kulinarski šlager, legendarnu riblju juhu, uz mitske škampe, nezaobilazne lignje i slastice iz drevnih bilješki none u modernoj izvedbi. Kulinarski suveniri iz Kostrene za pamćenje. Jedna noć u Kostreni biješe najljepši san i u toj uspomeni živim ja noć i dan.